Hey guys, in this video, we will learn about the torque na gina-induce sa isa ka particle and also the torque na gina-induce sa isa ka rigid body. So suppose we have a particle, mo na very small particle with a mass. Okay? So let's say we have here an axis of rotation. So dire siya nag-rotate. Okay? So it's something like dire ang imong ang imong axis of rotation. Then matiyog siya sa dire or dire. So let's say the distance from the axis of rotation pakadto sa aton nga mass or the particle with mass is r. Okay, let's say this is r. Let's say ang mass ng aton nga particle is m. Then let's say nga may gina-induce tadi nga force, okay? So ang force is perpendicular sa aton nga moment arm. So this is the force, okay? So of course since naga revolve around the axis of rotation, then its trajectory will be something like amo ni, nan. Okay? Or something amo na. Okay? Amo na. So, of course, ang iyang acceleration at this moment, so sa sini nga moment, will be sa didto nga direction. So this is the tangential acceleration. So tangential acceleration siya since tangent siya sa iyang path. Okay? And the other component of course is the centripetal acceleration. So for now, hindi na siya wala na siya, hindi na siya i-consider subong. Okay, so amo na siya ang aton nga situation. So from Newton's second law, the force is equivalent to mass times acceleration nga tangential. Okay? Basic nga Newton's second law. So since gusto ta sang torque, so torque is force times the moment arm. So equivalent siya sa mass times the tangential acceleration, okay, multiplied by the moment arm. This is the torque nga gina-experience ang isa ka particle. So take note again, we are sa isa lang ni ka particle na aton gina-focusan subong. So we know nga if naga-rotate siya or naga-revolve siya around dire, we know ang iyang tangential acceleration is equivalent to the moment arm multiplied by the angular acceleration. So angular acceleration sini is measured in radian per second squared. So this is how the angular velocity changes with time, or in other form this is the omega dt, amo ni siya ang aton nga alpha or the angular acceleration. Okay? So substituting, we have the torque mass times r times alpha, r alpha times r. So the torque is equivalent to simplifying mass sang aton nga particle times we have r times r is r squared times alpha. So sa previous lessons sa rotational dynamics, we know nga ang m times r squared is again the moment of inertia. Okay, so m times r squared, this is the moment of inertia. Therefore, the torque induced sa isa ka particle, okay, so we are now focusing sa particle naton, is its moment of inertia multiplied by the angular acceleration. So this is very important nga matandaan since it is very similar sa Newton's second law nga F equals ma. So the concept or the physical meaning again sang moment of inertia is amo na siya ang the greater the amount or the greater the moment of inertia, mas gabudlay siya
patiyogon or amo na siyang iyang nga concept. Or the greater the moment of inertia, mas dako nga amount sang torque ang aton nga induce para maka-produce sang the same nga angular acceleration. So diri naman sa translational motion nga Newton's second law, the greater the mass ng object, the greater the force nga need para maka-produce the same nga acceleration. So sila nga duwa nga equation very do reflection sila sang isa kag isa. Ari isa rotational motion, ari sa translational motion. Okay, so for now, it is very important take note nga this is the for the point particle with mass m for now. Okay? So next is we will derive the torque equation for the rigid body. So let's say we have a rigid body. Okay, let's say amo ni yang shape kag amo ni yang axis of rotation. Okay, so diri siya naga-rotate or dere. Okay? Since RD yang nga axis of rotation, so para makuha ta ang total torque or the net torque towards sa nga gina-induce sa sining nga body, then we will need to add the individual torques sa kada isa. So paano ta siya ma-add paano ta ma-add ang individual torques? So ang aton nga rigid body pwede ta ni siya i-divide into infinite number of very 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 small particles. So infinitesimal nga particles. So let's say may ari ta nga particle, kuhaon ta ni ang net torque sa iya, then may let's say may ari man di iban nga particles, kuhaon mo ang net ang torque sa iya, and tanan-tanan nga particles, kuhaon mo ang torque sa ila, i-add mo sila tanan, then that is the net torque. So, for example, let's focus sa sining nga particle. Since naga-rotate ang particle sa sining nga axis of rotation, its trajectory will be something like amo ni. Okay, do something amo ni. So, ang ini nga very small particle, hatagan ta siya sang infinitesimal mass nga dm. Okay, dm. So, infinitesimal nga mass. Its distance from the axis of rotation will be r. Okay, r. And naga-experience siya sang force nga, let's say this is df. Okay, so infinitesimal man nga force. And of course, sa sining nga moment, so at this very instant, ang iya nga tangential acceleration is didto. Okay, so tangential acceleration. Okay? So again, ma-apply ta sa sining nga particle, Newton's second law. So the infinitesimal force is equivalent to the infinitesimal mass times the tangential acceleration. So classic nga Newton's second law. Next, since gusto ta sang torque sang sininga sa sininga nga particle, nga infinitesimal particle, then we have to the infinitesimal torque is equivalent to the moment arm nga r multiplied by the infinitesimal force nga df. So this will become the infinitesimal mass multiplied by the tangential acceleration, okay? Multiplied by the moment arm nga r. Okay? So again, we know nga ang tangential acceleration sa sining nga particle is equivalent to the moment arm nga r multiplied by the angular acceleration, which is the radian per second squared niya. So substituting sa aton nga equation, so the infinitesimal torque is equivalent to the infinitesimal mass times the r alpha times also the r again. Simplifying, we have the infinitesimal mass times r is r squared times alpha. So r
This equation is represent siya sang infinitesimal torque of a of an infinitesimal particle. Infinitesimal particle. Okay? So amo ni siya. Sang sinila nga very very small nga particle. So para makuha ta ang net torque sa aton nga tanan nga rigid body, then of course, ang himuon ta is i-add ta ang tanan nga torque sa kada very very small nga particles or the infinitesimal nga particle. So para ma-add na sila individually, then we need to integrate. So integrate them. Mo ni siya. So integrating the infinitesimal or the d tau is tau na lang siya, or the net torque is equivalent to the integral. So ang dm is dire only siya, okay, dm. Then we have the alpha and r squared. Okay? So since tanan nga particle nag-spin sila at the same rate, ang ilang angular acceleration is the same since nag-spin sila at the same rate. So ang ilang radian per second squared. So again, ang ilang alpha is the same, pero ang tangential acceleration nila is hindi the same since alpha is amo ni over r. Okay, so nagavary ang tangential acceleration nila sa distance nila from the center. Pero when we are talking about only sa radian per second squared, then they are all this spinning the same in terms of angular acceleration. So which means the angular acceleration sa sining equation is constant. Okay? Then pagwa ta ang angular acceleration, then what will remain sa sulod sang integral is the r squared times dm. So again, from this equation, we know nga the moment of inertia is m sub I times r sub I squared. So I, this is the moment of inertia, or pwede siya maging r squared times dm. Okay, so this is the moment of inertia. So this is from previous lessons sa rotational dynamics. So okay, amo ni siya ang aton nga moment of inertia, which means nga ang torque sa isa ka rigid body is the moment of inertia times the angular acceleration. Okay, so actually very very interesting siya since ang torque sa rigid body is the same sa torque sa particle, and it is also like an alignment sa F equals ma sa Newton second law. So are the moment of inertia again is the resistance to angular acceleration. So the greater the moment of inertia, mas budlay patiyogon ang aton nga object or the rigid body. The same man sa Newton second law, nga the greater the mass, the greater force needed to accelerate an object at the same value. So are ang ining equation nga torque equals moment of inertia times angular acceleration is very very the same sa Newton's second law. So it is profound nga equation sa rotational dynamics since almost sa tanan nga application sa rotational dynamics, halos tanan permi mo ni siya makita. So that's it for this video. So thank you.